Sebuah kesilapan Indonesia adalah menukar bahasa Melayu menjadi bahasa Indonesia. Namanya diubah tapi bahasanya sama. Tapi memang makin hari apabila bahasa Melayu ini dijadikan bahasa Indonesia, memang semakin banyak dimasuki oleh perkataan-perkataan dari kawasan-kawasan lain, terutama kawasan Jawa. Hingga sekarang, tiba ke hari ini, kita dapat rasa bahawa bahasa Indonesia dengan bahasa Melayu jauh. Yang jadi masalah lagi adalah sekarang ini ramai orang Indonesia yang mengatakan bahawa bahasa Indonesia bukan bahasa Melayu. Sebab awal mula adalah kesalahan di awal dulu apabila kita nak mempersatukan seluruh suku dekat Indonesia, kita namakanlah bahasa Melayu ini menjadi bahasa Indonesia. Sebenarnya bunyi A, bunyi E, bunyi O, bunyi E di belakang, mana, mano, mane, semuanya adalah juga bahasa Melayu. Jadi sengaja sekarang ni saya bercakap dengan hujung A, macam mana pun ini adalah bahasa Melayu juga. Bahasa Melayu yang saya gunakan sekarang ini adalah bahasa Melayu kaum-kaum bangsawan di kerajaan-kerajaan Melayu. Terutama di kerajaan Johor, Pahang, Riau, Lingga. Mereka memang biasa menggunakan A seperti yang saya bercakap sekarang. Mengapa masalah bahasa ini masih tidak selesai dalam negara yang kita cintai ini? Itu pakar bahasa Profesor Emeritus Datuk Dr. Nik Safiah Karim menjelaskan masyarakat seolah-olah tidak berbangga dengan bahasa Melayu berbanding rakyat beberapa negara asing. Terutama apabila kita rakyat jelata nak berjumpa dengan para kerabat diraja, rasanya kurang sopan apabila kita menggunakan bahasa yang sama dengan bahasa sehari-hari kita bercakap. Maka kita pun bercakap dengan para bangsawan menggunakan belakang bunyi A. Ampun tuanku, sembah patik harap diampun. Ketibaan hamba kemari adalah untuk mengabarkan satu berita, yang mana kampung halaman hamba sekarang dalam keadaan aman sentosa. Itu cara kita, rakyat jelata apabila bercakap dengan para bangsawan. Para bangsawan pula bercakap dengan sesama bangsawan, ramai di antara mereka menggunakan juga ujung A ini. Ujung A ini sedap apabila kita gunakan di lagu. Jadi banyak lagu-lagu Melayu, kalau kawan-kawan saudara-saudara semua tengok, memang kita biasa menggunakan A. Lepas itu juga surat menyurat. Orang Melayu juga menggunakan A apabila mengirim suratnya. Saya masih teringat lagi surat yang pernah saya dengar zaman dulu. Apa kabar keluarga di sana? Adinda di sini sehat-sehat sahaja. Semoga keluarga di sana dalam keadaan baik sentosa, sentiasa selamanya. Okey, ini juga bahasa Melayu walaupun bunyinya A. Okey, ini yang perlu dipahami oleh pihak, terutama pihak Indonesia dan pihak Melayu mana-mana saja. Mungkin ada yang baru nampak video saya ni, dia belum tahu saya berasal dari mana. Saya berasal daripada Kepulauan Riau, Indonesia. Jadi saya membuat video ini dengan ikhlas supaya negara saya, penduduk negara saya faham keluasan bahasa Melayu itu. Bahasa Indonesia berasal dari bahasa Melayu. Tapi bahasa Indonesia itu sekarang sudah berbeda dengan bahasa Melayu. Pertama, dari segi status. Bagi bangsa Indonesia, ya, bangsa Indonesia nih, status bahasa negaranya, bahasa nasionalnya, itu adalah bahasa Indonesia. Bahasa Melayu adalah satu di antara 718 bahasa daerah. Okay. Berarti bagi kita, bangsa Indonesia, bahasa Melayu adalah bahasa daerah statusnya. Bukan bahasa negara, bukan bahasa nasional. Bahwa di Malaysia, di Brunei, itu menjadi bahasa negara, menjadi bahasa nasional, itu urusan mereka, konstitusi mereka. Kita tidak akan cawe-cawe kepada mereka, biarkan saja. Tapi bagi bangsa Indonesia, kita punya bahasa negara, itu bahasa Indonesia. Jadi semoga tidak ada kesilapan lagi mengenai bahasa Melayu ni. Sebab yang jadi permasalahan sekarang, apabila orang Indonesia mendengar orang Sabah bercakap, mereka akan kata, macam bahasa Indonesia ya. Kawan-kawan semua boleh tengok video-video orang-orang Sabah, banyak komen orang Indonesia yang macam tu. Sebab dia tak sadar, dia tak faham bahawa A juga adalah bahasa Melayu. Okey, apabila kekawan juga tengok video-video tentang lagu kebangsaan, terutama lagu kebangsaan Brunei Darussalam, Singapura dan juga lagu kebangsaan Malaysia, maka kekawan semua akan berjumpa dengan komen-komen yang mengatakan ngomongnya bahasa Melayu, tapi kenapa lagunya menggunakan bahasa Indonesia? Jadi ada satu kesilapan di situ. Yang ini kita kena jelas ya.
Walaupun kalian mengatakan akar bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, namun slang dan perkataan serta ayat mereka sangat berbeza dengan bahasa Melayu versi Malaysia. Kalau tanya saya lah kan, bahasa Melayu versi Indonesia lebih layak. Sebab apa? Sebab bukankah pemimpin dan rakyat Malaysia sendiri terhegeh-hegeh menggunakan bahasa Melayu versi Indonesia? Bukankah sudah ada sebenarnya banyak saja perkataan Melayu Indonesia yang sudah dijadikan sebagai bahasa Melayu kita, dah sampai masuk dalam kamus kita lagi tu. Anda pun tahu kan perkataan-perkataan tersebut. Saya tak nak sebutlah benda tu. Maka akan banyak komen-komen orang Indonesia. Kawan boleh tengok dekat TikTok ataupun YouTube lagu kebangsaan Singapura, maka akan ramai komen orang Indonesia yang mengatakan, rupanya Singapura lagu kebangsaannya bahasa Indonesia. Banyak ketidaktahuan itu. Okay. Kita bahasa Portugal banyak guna dalam bahasa kita. Apa contohnya? Kereta. Kereta bukan bahasa Melayu, itu bahasa Portugis. Kereta. Kereta. Begitu juga sekolah, bukan bahasa Melayu, bahasa Portugis. Escola. Escola, jadi sekolah. Begitu juga bendera, bukan bahasa Melayu, bandeira, itu bahasa Portugal. Begitu juga mentega, bukan bahasa Melayu, mantega, bahasa Portugal. Begitu juga keju, bukan bahasa kita, bahasa Portugal, queijo. Begitu juga gereja, bukan bahasa kita, ambil Portugis, igreja. Begitu juga meja, ini bukan bahasa kita, meja ini mesa, bahasa Portugal. Sebutan buah nenas, bukan bahasa Melayu, tapi bahasa Portugal, ananas. Ananas. Sebab itu pengaruh mereka sangat kuat. Jadi sebenarnya yang mendirikan Singapura itu adalah Pangeran Palembang. Namanya Pangeran Parameswara. Iya. Dialah yang mendirikan Singapura. Waktu itu namanya Temasek ya. Temasek. Jadi dia terdampar di Temasek dan kemudian Ganti nama. Ganti nama. Dia ganti nama waktu itu dia ketemu sebenarnya dengan kancil katanya. Karena kalau di Singapura dibilang ada harimau juga, saya bisa berdebat tuh. Ya jadi dia sebenarnya dia pelanduk karena ketidaktahuannya, akhirnya dia namain Singapura tuh. No. Jadi nggak tahu saya. Jadi ini kadang-kadang ada orang kadang hebat banget tapi nggak tahu flora fauna kayak Columbus ya Kang ya. Iya. Nggak tahu geografi ya. Iya. Dia pikir dia menemukan dia pada menemukan. Tapi yang ngasih nama Singapura kayaknya bukan Dia menemukan Temasek. Iya. Dia menemukan Temasek. Iya. Saya nggak tahu kenapa akhirnya apa Singapura itu dinamain Singapura. Iya. Ya. Padahal pasti tidak ada singa, tidak ada macan sekalipun di sana. Sedarkah kita lagu-lagu patriotik yang kita kenal hari ini sebenarnya banyak disumbangkan oleh para seniman yang asal daripada Indonesia. Yang kita lagu-lagu patriotik kita kebanyakannya orang Indonesia buat, nak bergaduh buat apa? Apa lagu orang Indonesia buat untuk kita yang kita hari ini bangga dengan lagu ni? Lagu nyanyian Jamaluddin Alias. Apakah lagu dia? Inilah barisan kita. Itu orang Indonesia buat. Yang menulis lagu Inilah Barisan Kita, ciptaan Allahyarham Saiful Bahri Ilyas. Dia orang asal Payakumbuh, Sumatera Barat. Nama pena, nama samaran dia Surya Buana. Orang yang sama hasilkan lirik lagu kebangsaan. Lagu negaraku, liriknya orang Indonesia buat. Sebab asalkan lagu Terang Bulan, lagu Perak lah, sejarah negaraku lah. Dia juga yang buat lagu Selangor, Duliah Mahmulia Selangor. Dia juga yang buat lagu Melaka, Melaka Maju Jaya. Dia juga buat lagu apa lagi, Samudra Raya, Semboyan Angkatan Laut Kita. Itu Indonesia buat. Begitu juga lagu Berjaya, Malaysia kita sudah berjaya. Itu Indonesia buat. Aman, makmur, bahagia. Lagu-lagu ni semua dihasilkan masa konfrontasi Indonesia-Malaysia tahun 62 sampai 66. Tu tak campur penyanyi daripada Indonesia yang menyanyikan lagu-lagu patriotik kita yang sangat terkenal banyak.